Agan na kumalatan itinagan nga estrelya. Sa anak-anak kaadal ngem nagagetak nga agtrabaho. Uray high school laeng tinalpas ko, nadiskarte akmet iti biag. Kunada ano siman kano ti pakiasawaam, masapul a nakasagana ka kadagiti mabalin a mapasamak. Nang runapay, ket kanayon nga addada iti adayo isu analakada kano a masulisog. Ngem namatiak asaan nga amin ket kasjay. Ammok ngay ayatan nak ti asawak agraman dagiti anak mi. Isu nga inted ko nga rod ti sibubukal a panagtalak ko ken kuana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Wow! Nagpintas mo't din tinamayan nyo kadagiti balon sa anak ko. Siyempre mat mami. Nagustuhan nyo matlaan kaditi disenyo na, mami? Launay anak ko. Nagpintas abuyahan. Talaga napintas. Ngamin, naurnos ti pan nakaarabid na, mami. Un nga rodiho, ay na maayatanak amang buybuyat. Napintas ti pan nakadisenyo na. Kaslabat ang dekorasyon ti pangkasar. Talaga mat apangkasar ti disenyo na mami. Ngamin, anibersaryo yo ka ni daddy. Un nga rod Bonggan samot unay, anak ko. Anya nga tanubawasan nyo ba ti dekorasyon na? Tay simple lang. Saanan, mami? Gusto lang tayo ta dekorasyon na. Un nga rod apay abawasan nyo ngay. Sayang mo't ati nagbambanugan ni mami. Pudno ti kino na dagiti kakapsat ko mami. May mayadan ti kasta kabongga ngem ti ibagada nga agtip-tipid ti dekorasyon tayo. Bala, kasta na nga rodan anak ko. Katagyaman ako nay. Awan ang yaman na mami. Amuyumat nga aramidan mi amin. Basta para kada kayo kini daddy. Venus, naawagam ka din ti mangi-deliver iti lechon? Wala nang, masapadan to kano nga i-deliver inton bigat. Dagiti ngay lamisaan kan tugawan a mausar. Kumpleto ka din si Drake? Wan manang, kompleton. Masapan tula ka nung iturod ni Mark titibalain ton bigat. Nakasaritam nga rodan ni Mark nga isudan ti makaamo nga agserve ka dagiti bisita tayo? Wan, imbaga akong data kenkwana. Anya oras kano aya sumangpot ni daddy? Di namat imbaga ti oras, basta ti kunana, itangal daw ti isasangpet na. Amuyo mat na ni daddy. Mahilig amang sorpresa. Sa bagay. Ngam ita, isumat ti masorpresa. Di nalakit dinamnamaan ang nagsagana tayo. Wan damo na siguro. Kat kasi ti sigod a simpilaan. Di nalakit dinamnamaan ang mas bonggay ta. Namin, double celebration para iti sasangpet na. Kan anniversary da kin ni mami. Happy anniversary kada kayo kini mami, daddy. Agyaman kami, iha. Happy anniversary, Daddy, Mami. Agyaman kami, iha. Agyaman ako na iti panangisagana yung aming kadagito'y anak ko. Awan anyaman na, daddy. Amuyo mat, no kasano ti kinapapigyo kada kami. Aramidan mi daytoy, kas panang subad mi kadagiti adu a sakripisyo para kada kami. Husto ti kuna ni Venus, Daddy. Isung ag-relax kayo laang dita ka ni Mami, okay? Okay. Katulitak man ang tagyaman ka na kayo, anak ko. Addan sa awag mo na kay. Walang pwesto. Papit lang nga. Sumpatak na bitawag ko. Sige lang, daddy. Mami, panawan da kayo pa lang dito, Iwan. Urayin nyo lang ang ti panagsubli ni Daddy. Asikaswan mi pa'y dagiti datu mabisita tayo. Sige, ha. Kitain nyo ti makan ang mga nukumurang. Di kayang danag, mami. Ato ti makan. Sige, panawan da kayo pa'y dito eh. Umaykan man ng kristal. Mapantan iti ayang daan ti Helen. Agyaman ak, Diyos ko.
Agyaman na kadagiti parabor nga ititid mo iti pamilya. Sabay la kumata itultuloy mo ti mang tarabay, ken mangiwanwan kada kami. Italakon kan kati amin, amok asaan da kami abaybayan. Si kalatta kuman ti makaamo ang mangiturong kada kami iti pagsayaatan mi. Apo. Dagang magaya mong dito sila ta Estrella. Kung naglagit dino sa dino tinapanam, itay ka pa sa pulen. Kat nusap-sapulan kamot itay. Kunak ano, daka dito'y silet na, iso nga imayak dito'y. Ako, at dalabit kinasarita kiti cellphone ko, bakit? Kastaya. Wen, Baka turturok akmatan. Dakpay ngamin nasubot ti puyat ko iti na minsan arabi. Si Kangay, apay di ka pa'y maturog ayan. maturog akmat na. Ang shower at labit. Dagaangan na kami. Sige, umuna ak nga ruda na maturog. Baka turturog ak nga binan at talaga. Kaya't mo asyawan, nagsublim lang adagos ni Roland, anak kaw. Wala nang, imawag ngamin ti katrabahon na. Nagka-emergency ka no ti may sa akadwada. Iso ang masapol nga agsubli adagos ije barko. Kasta aya, kunak lagi di numabayag pa'y ti bakasyon na. Day tamat nga rod tinamnamaan mi. Ngamkas jemet nga rod nga adda emergency. Iso ang nagsublimat lang nga dagos. Bareng ano indon sumarunong agawin, kat mabaybayag taon ti bakasyon na. Sapay la kumana nang. Sino nga ta tinagchat? Nagsasarunuman. Kita man tayo. Anya da ito'y aladawan. Ladawan met ni Roland. Kat adda kasinsin na labay na ang babae. Diyos ko, anya ti kaya't asawan da ito'y. Sino da ito'y ang babae? Sumangpot gaya man ni datin to lumayalangos, mami. Wan iho. Agsagana tayo kadimanan na kasi tisigot. Kwa. Saan siguro nanak ko? Ne, apay ngay. Ay kwa. Agluto tayong tulaangan siguro iti uray basit a pagsasangwan tayo. Dalolo kan lula ay. Umay dan tumatlaan ka di ditoy. Ay katun Basta di para kada tayong tulaangan a pamilya ti isagana tayo. Saanen akas iti sigod, akas lapyas na dito'y lugar tayo, tunggal sumangpat ti amayo. Apay ngay, mami. Kwa, masapol nga agimpan tayo anak ko, tani. Panag-enroll man naninton umay abulan, sapay nagnina ti tuition nyo. May gawa kiti kinaulimot mo abakit. Manipot si Mang Petak. Saan ka na matagdagari? Ngunyak agsaw, di ka matagsaw. Apay, ada ka di parikot. Manupay abab pa iti kayat mo aparagsakan, Roland. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan na? Si kalang ti makasungbat iti dayta sa ludsud mo, Roland. Estrella, Kunaklakit din no na ito makakadagiti siman abapairo. Ngamsan magayam. Nalaing kamatan niya. Agasam man ti manuatawan ang panangluklukom kanya. Estrella. Awanan maibagakpay kan Roland. Ngamin, talaga nga expert kan no may papan kadagita apanag. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Di kan agin ti mo. Ngamin, ammo kun ti kalukon nga aramidam. Di ka aglibak may taad da ebidensyak. Ha? Angam di ka madanagan. Tawan planok ang mga pa iti agdama a babaem. Aramidam lat na ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Estrella. Manipot itang. Saan tan apakibiyangan ti tunggal may sakadata. Ngam kiti, nawaya ka latang agbalin nga ama kadagiti ang nagda. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Roland sa anak ang bursak.
Sa anak at ulang, amok mo ti mangrit na. Iso ang mabalin ka di. Di mo ipatangkan ti ulpot mo. Estrella, awan mo kadagiti pagbagam. Nalinis si konsensya ka. Mamati ka kumamot sa kanyak. Talaga ang natangkan ti ulpot mo, Roland. Oh, atoy, kita ang dagita ladawan. Oh, ladawan, kan ladawan ti agduduma abapaim. Ne, sa dino tinangalaam ka na kita aladawan. Nuti ko nam, kat nalaing ka amang ilimat. Pasensyakan, ngam nalalaingak mat amang duktal iti aramid mo. Nagsakit na nang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Awanan mabalinan tayo no talaga pinanawan ka kayo ni Roland. No kaano adan akalan dagiti anak ni. Isumat kaya man ti panagbabae na. Kat tinasakit. Talaga nga imparo pa na amas pinili na ti babae na ngamda kami ang pamilya. Ala, bay amon anak ko. Di mo rin pong asangitan ti kasya aklase ti lalaki. Di rumbang nga aramidem ita kat lipatem mo ni Roland. Ipamay-samki di nga asikaswan dagiti anak mo. Talaga akas na ti aramidag na. Diyak lang amin malapdan ti magigagladinit. Nagsakit ang panunutan, nakalpasan ti manuatawan. Ay sukat naglagayam iti upubing. Kas na kunakon, lipatem mo da di Roland. At adala ang nga agsakit ti barukong mo no iso ti pampanunutaw. Saan na bale? Tanayrwang kamitan nga awan iti dinayong agiina. Isu apatsek analaklakam laengan alipatan ti asawam anak ko. Adto'y tilistaan ti sukat dagiti ingredients ti tinapay mare. Daytoy paylaang ti surutem. Iti kasta, maalam ti usto araman ti aramidem at tinapay. Agyaman nak mare. Awan anyaman na mare. Awagan naklaeng no kasapulam ti tulong ko. Da nakasagana ak at tumulong ken ka mare. Madanagan nak ngarod mare. Amangan ket din no jak kabailan. Apay kit din asaan ngay. At dan experience mo nga agbake. Iso apatsyak analakam laangan asurutan dayta. Di ka agdanag, ta si dadaanak at tumulong kunak manon, mare. Banag apagyaman ako nay mare. No awan ka laeng. Jak amun no kasanok arugyan tinegosyo, mare. Kabailam dayta kunak lang arudan. Agtalag kay ti kabaila, mare. Awan papanan na, no di ti masursurum tumatla ang timang pataray iti negosyo. Mami, Oh, apay anak ko. Ada ka di bagam? apay nga, saan mo nga gawawit ni Daddy? Ha? Ay na, di mo damagan si Drake. Wan nga rod ah. Saanan akadadamag day tabanag, Cedric? Ni Mami ti damdamagag, sana da kayo. Kuha iho. Sagpaminsan pa nga mo awag. Sana kasi da ka na yung ti iaawag na. Apay, manutawan mo aya si Drake. 20. Matlagayam, imposible nga iti dayta atawan mo kat di mo pailaang maawatan ti makagapo. No apay asaanan nga agaw-awit ni Daddy dito'y balay. Jak narudam mo. Ibagayo nga min atap na amok mo. Common sense matan Cedric. Ala. Husto day tan anak ko. Di yun pagrikyaran ti awan mat kais-is kan nabanag. Ala, agrubot kayo kit dita ni Aldawan. Awan klase yu ita, iso asumurot kayo kanyak, ijay palengke. Tatulungan dak nga aglako, ijay grocery. Talaga akaimaan mati at negosyo anak ko. Pagkunaan yung mat nga hinanang, Wen ata napadakkel mo matan ti mini grocery.
Ada pa yan bakery kan laundry shop mo. Ti amok nga rod idi kat diyak kabailan ti ag negosyo nanang. Ngam kasi ti Diyos, nakayak mo. Nagagat ka nga men, anak ko. Saan lang aday ta? Amumpay adumiskarti iti biyag. Saan akas kadagiti daduma ano anya ti adda, isulatan. Kasapulan mo't ngamin ti aggagat kan dumiskarte. Tani, talo ti pakpakanak nanang. Malaksid iti dayta, agad adal tapay. Ay nagastos ti agpaadal. Nagrunakit at dadan iti kolehiyo. Nakunayo pa'y nanang. Saan na bali tainton makagraduar dan taon, si kantumatan ti agnam ay anak ko. Malamanan. Uray kaskasan o. Malagip ko lang tamat ti asawa. Tunggal kastoy nga oras. Adda kami idi ti balkon ti balay mi nga kapkape. Nakaragragsak kami nga agis istorya. Kadwa mi dagiti talong nga anak mi. Ngam anyan tapinanawan da kami imatlatan. Kat saanan nga pakpakita. Ay, kumusta mat nga taitan ni Roland? Si Bibiyag pa'y nga ta. Nubilang ta si Bibiyag pa'y. Malaglagip da kami mat nga ta. At nga tamot pa nagbabawi iti kaunggan na. Ay, di kan mang namnamamay, Estrella. At nakatipay na ba ti apandisal para hindi may sa lalaki amaag. Roland! Nagsugliak. Sa dataplo mayak pakasigin ka, Estrella. Imayak, tapno may agyaman kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Roland. Agyamanak. Kaputaura imbati kayo. Saan mo binaybayan na kita nakta? Roland. Agyamanak. Kaputa kabayatan ti paragragiragsak ko iti sidong ti sabali a babae. At nakamat dito'y lumablaban. Ganagsaksakripisyo para ka nagiti talungan nakta. Awan rumba nga pagyamanam. Ngamin, obligasyon ko day takas inadagiti anak ta. Uray kaskasano, pagyamanak latta ta simangpet ka. Nga uray saan mimatan nga urayan ti sa sangpet mo. Amo ka naladawin ti amin. Ngamsapay lang ko ma, tamapakawan na. Kapoy ti panang panaw kan panang baybay akata kayo. Nabayagan ang napakawan ka, Roland. Oh, yaman ak Estrella. Awan ang yaman na, Roland. Iso na lang ang taging galaangan di tati amin. Kaya't ko asawan. Ditan mabalintag sinublian, wano agdan namanan. Mawatan ka, Estrella. Di kagdanag. Tarespetuag tayo desisyon mo. Agyaman na, Roland. Aywan, kaya't mo ka dita itimplaan kay iti kape. Ay kat pagyamanak ano kaya't nagpailang itimplaan iti kape, Estrella. Oh, at iti kape. Dahito mo ti pandesal. Samputam tanapudot may. Saanan akas dito'y puso anabayagan alim mamiis. Siga talaga. Maalam pailang mo ti mga rabak kanya. Makaisa maklaan ngamin amang lagip itinapalapas, Roland. Ha? Pudno ti kunada. Asaanan ang maisubli pa'y tinapalapas. Ngam mabalin tayo asublihan kan lagipan dagiti pasamak. Anang tud itiragsak kan saam itibiyag tayo. Nabayag kami met anagsarsarita idi kani Roland. Napagsaritaan mi dagiti anak mi kas tameten dagiti biddot wenno kammali an aramidan ti tunggal maysa asaanen a mabalin a maisublipay.
Dito'y kumet ana amiris atunggal tao ket adda karbangan na nga agbaliw ken makaamiris. Adda dagiti tao amabalin mo asublyanan ngem saanen akas asawa, no di ket kas panang respetom laengan kenkwana kas ama dagiti anak mo. Uray awanen kadenden na ni Roland, saan kamin anag sinublyanan pay. Ngem kitdi kanayon ti isa sa rungkar na dito'y balay. Uray kasjay ti napasamak, inaramid na metlatta ti obligasyon na kas maysa nga ama, aging gaan nagturpos dagiti anak mi. Ket ita, makunak anapintas metten ti kasasaad day ti biag, ngamin naipaayan damet iti napintas at trabaho. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panang ibasa, ken panang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Estrella. Ken ka pagayam, Estrella. Pudno unay asaanen amabalin ama isuplipay tinapalabas. Ngem kitdi, mabalin tayo asublyanan ken lagi pen dagiti pasamak anang ted iti ragsak ken saem iti biag tayo. Pagbalinan tayo nga rod kumadagitoy nga adal ken inspirasyon para iti napinpintas a masakbayan. Dayawen ka gapu iti kinatipker mo pagayam, Estrella. Inkarigatam nga insakad ti panagbiagyo nga agiina, ket ita laklak amo mon ti bunga dagiti rigat ken sakripisyo. Alakastan pagayam, Estrella, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. May saakmet kadagiti naesem wenno mahilig adumngeg iti drama, ket may sa toy programam kadagiti pagaayat ko adengdenggen. Naawis akmet a nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas mi asa nga pamilya gapo iti kinairresponsablek nga ama. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Una yan, Fernando. Nabartek ka manen anagawin. Kasta ka dilata ka nayunan. Di ka mo't la maumuman ngagbarbartak. Awan pa'y aldaw asaan ka nabartak. At sa ka manan ako na akon, Esmeralda. Sumanaw ka man ako na akon. Kasano? Kastoy mo lang ka nayunan ti mapaspasamak dito'y balay. Awan mo't lakit din ti pagbalbaliwan. Sika ti padre ti pamilya. Iso asika kumati mangida ulo iti pagsayaatan ti pamilyam. Saan ket akas ta asikakit din ti mangisuro iti kalukwan. Kamalnagan to napuno ti ulo. Dakil ti abak ka. Iso di ka sumanaw ta mga nasikapat ti pagtasalan ti pungtot ko. Kita umanday ta. Agraman sugal na sumok mo pa yan. Ay, makauman at talaga ti kastoy a klase ti panagbiag, Fernando. Tumalnagan ko na lang arunan na eh. Amumag nga, isulangan ti pagpalpalabasa kiti oras. Nagkatubay lang asaom. Lungan mo, di rumor kami. Inga mo nagsulan. Inga mo tuminom. Tamo saan ka ariri-ariri. Makarang-rang itila payag. Ay, talaga akastamot ng daramidak, Fernando. Ha? Talaga ang nauma akon. Iso at tapno quits. Aramidak nga rod matikas itar aramidam. Anya. Agbati ka dito'y balay. Tasyak matirumwan. Kasano mare, mga abak kamatlaang? Sakto lang madmare. Si Kangay, kumusta mo ti panagayayang mo? Nangabakat? At damot basit inabak ko, iso apin banaw akon. Agbiro kakmanan iti sabali apagay ayamak, mare. Ayun amare. Jay dakdakkel kumati abakan, tapno saan asayang ti oras ngagay ayam. Una mare, tantap no at damot ganas ah.
Narigat mat ano ka na yung talatan amaba. Wan nga rod. Sige, tamang kita man iti mabalin ko apagtugawan. Bareng manayunan pa ito inabak ko, mare. Sige mare, birukan kan tulangan inton madamdama. Palpasaklaan da ito kalpasan na, mapantamangan. Sige, mare. Mapanak iti dadya banda. Kitahan naktoy jayan, wan. Wan mare. Agsardeng ako nga gadal, mama. Masadot akon. Anya, oran siyak mama, agsardengak matan. Jakon mayulot agadan. Ay sana, agadal kayo, tanarigat ti awan adal na. Anyan tulaangan ti biyag yun, no kunayong agsardeng kayo matan nga giskwela. Kasanunton ti masakbayan yun, no bilang laang. Sa nabali, tadumat ti kwarta tayo, mama. Ha? Wan nga rod na. No itapanawan, kwarta ti kapatyan. Bay amon day ta adal-adal, tinapatag, ado ti kwartan. Ti kwarta, may bos, mapukaw, ngam ti adal, saan? Ti kayat ko asawan, no agadal kayo, saan to ang mapukaw? Kang runaan iti amin, da kayon tumulaang ti mairanod. Ni Iris, ano kaya't napitagtuloy nga gadal? Gano siya? Pasensya kayo. Tatalaga masadot ako nga gadal, mama. Uray siya, masadutak matan. Iso apang naasiyo ta saan da kamin apilitan, mama. Sayang laang ti kwarta no ipilit yung agadal kami. Anya, Gusto ti ko na ni Iris, mama. Sanda kami napilitin. Tapnosan na masayang ti kwarta tayo. Tani, talaga saan min amayulot agadal? Mayata talaga. Nagmayat, tirik na. Takas, to'y tipyag. Ow! Grabe! I love it, baby! Oh! Nagdala sa biyag! Dita, mayat manen. Sumamay manen. Barbar, asigat na sang patak dito sa alas, Iris. Tanino na yan ni mamaya, ha? diyo ka mo, papa. Nakitak mo't arimori itan. Sa kino-karo kay ti papanan na. Diyak ka mo, tadyak mo't dinamag. Basta nakitak arimor, sinukon ti kumare na. Kanya. Gani manong mo ay. Sa dinotel na. Diyak ka mo diyak mo't nakikita. Ang mga no aday ti silad na. Wala saan, baka rimor manin adyak na siputan. Kanya matanda na sungbat. Puro jakam mo. Talaga matadyak ka mo, papa. Ay, sige na. Arong walak mo lang. Sa di nga ti papa na inyo, papa. Ay, sa dinuway ko ba ay. Pangawa mo na. Oh, ay. Roxo Brown mo rin. Timino Medrabia. Muli ka lang magtayin di besin ko. Jangamin lang ni Drabe. Tinasayat. Mapanak ija ko sinat na mapanak mangkita at ni mabalin ko kanan. Na, unot na luto ang makan. Ay, una yan tigas tolya. Esmeralda! Esmeralda! Ivan! Iris! Napanan ngay dagiti kapalay ko. Apay nga waman lang mo't sumumpat nga ura may isa. Esmeralda! Ivan! Iris! Ay, awan na talaga.
Kinasayat, rumwarak langan. Ijaya kun wara mapalmangan. Makaamuda magkali di biyagda. Ayos! Matamdam lang. Mayat manantirik na ako. Dahil makagapo. No apay adimon kayang tiagadan, Ivan. Ha? Mama! Yag mo day Mama! Saan? Isumpliyo na kanya. Pangasyo! Apayan, iho. Anya tinaknakan mo ta nasumok mo metten ti kastoy. Please, mama! Isumpliyo na kanya. Saan ang mabalin? No di isumpliyo na kanya. Pumanok dito balay. Anya? Saan ka mga raprabak mo? Arami nagtimpak no di isumpliyo na kanya. Kunak lang arutin nga isumpliyo. Ay, fan. Alan! Isumpliyo kanyak daytan. Tapno saan ako na pumanaw. Please, mama! Masikog ka ko na, Iris. Wan, papa. O sino tinakasikugkan ka? Kan sa dino tiyayan na. Sa dino, Iris. Papa. Sumumpat ka! Hindi mo kaya't apasaron wapay pa ng tungpakin ka. Sumpatan ti sa lutot ko. Asino, tinakasikugkan ka? Asino! Uring ipagan. Sa inyo matlang nga mamo. Andiya. Saan yun nga amon pa'y papa? Nga minsan may matlang nga mabalintag kalaysa. Gaputadaanan iti pamilya tinakasigugan niya. Anya. Wow! Ang gabing tuwing inaraaramid mo, Iris. Mangibabay ka! Saan lang matasyak ti mangibabain po ba? Damagan niyo ni mama no apa yung nagtalo dito'y balay ni Manong Ivan. Di mo man iyong awan ti saritaan. Saan ko ngayong awan po ba? Ibagbagag lang ti pudno. Kan may sa, uray na kayo man. Mangibabain kayo. Na, gawin na, Iris! Hindi ako magustuhan na kita rumrumbar di tagiwat mo. Sana na nasaya, bigas na palang sungsungpat mo kanya! Pagnumat, saan ka din? Ito lang ang barbartak ka nagsugsugan kararamidin nyo. Ito ang papada kayo lang ang mga ibabayin iti pamilya tayo. Oh, Iris! Ang subligan na to'y! Saan ka pa yung pa sa nagsalita? Di nagbali na bastos! Awan ka talaga. Naabakak manan mare. Si Kangay, nakasugbot ka madlaan ka di. Ay, naabakak nga rudmat, mare. Naibos ti kwarta abalon ko. Ay, malas. Nagsasaruno ti abak ko. Ay, agpada ta, mare. Anya nga ta numapantapay agrelax. Ha, anya ti kaya't wasawan, mare. Mapantaman mo't uminom. Ah, ay katuwan na. Adamok ang mabalinta apapanan. Maya ti jay tanaulibag. Sige mare, isungarod ti papananta. Mapantaman pa'y iwag-wag ti malas tayo dyan. Ay wala, mare. Tapno mairelax man mo't basit nga agpaiso ti panunot ta. Wan mare, tani. Ay, nagsasarunot ti stress ko itabulan. Isu na lang, ta sikapay lang ti makaamo Tanay, talaga anakimos ti kwartak, mare. Ultimo panggas ko kumaitilugan ko kat naguyudan. Nairaman anaabak. Wan, awan parikot iti dayta mare. Mangkita ta iti ATM machine ang mabalinta pag-withdrawn. Apno adda paginom ta, Mare Beatrice. Okay, mare. Mapantangarudan. Sa di no tinagkampuan mo, Esmeralda. Apay nga itakalain nga sumangpet. Robina, Adda ka matgayam dito'y balay, Fernando. Itaman pa'y adi karimwar. Itaman pa'y asan ka nabartak.
Apay, masakit ka kadi. Na, kita man nakasalsalon na tao, ibagam kit din na masakita. Kaya klase di palang pampanunot na ito, Esmeralda. Dahil sa mo ito ulom. Amangan mat no si katinadadaulan ti ulo na, Fernando. Yak amukin ka. Abay narabyan ka nagawin ko na. Awan bibiyang mo. Anya. Sige, nakayat kon taginan na. Nabamban ka, iso adi naksingaan. Kayat kon ti maturog. Inagbas na panawal na na. Agsubli ka nito'y. Santa pa yan alpo sa nagsarita, Esmeralda. Fernando! Fernando! Oh, abay na. Ano di mo pasamakin ka? Binagsulda ka nun ni Ivan kat at itay di ospital. Anya. Hala, grubat na tama pantakitaan di anak tayo di ospital. Darasam! Ay, yaman ha. Edi parang sarong karayo kanyak, mama. Kunak lakit din saan kayo, mama. Ni, saan mat ang mabalinakas na anak ko? Anya nga min ayati nararamid mo. Apay na pasamakan ka ti kastoy. Jak malagit sinapasama, mama. Basta iti makaringa. At taon dito ospital. Ay, una ikan. Gusto nga min ti barkada anak ko. Agawid kan iti balay, pang-asim. Agawid akta. Ito nagbalin ng abalay, ti balay tayo. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan. Adda kada kayo ang mga miris. Itimbagak, mama. Basol mo daytoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo, Fernando. Basol mo. Awan basol ko. Adda! Na ata, Awan sir-sirbin nga ma. rinak pagpungtutan ka, mga numakabil ka ba? Sige! Kabilan nak ta talaga sinaan kan. Anya. Sa anak amang rabrabak, Fernando. Sige, kabilan nak ta panawan kan. Day talaang mati ka ba ilang nga ramidan, san ka eh? Timang kabil kanyak. Ah, Imbes nga urnusom ti parikot ti pamilya. Saan mat, tasi ka ti ad-adda amang ipapaay iti parikot. nagdalakan. Tapno ammom, san lang nga siyak dayan ti parekot. Di mo ipabaso lamin kanya, kaputan damot baso mo. Anya? Si Katina, ti pagtangan. Ngam imbes nga igiyam na kitanak mo. Saan? Tapatis ka. Aramidam mo tindag iti saan na may barbang. Isu at dinak papapasulan. Takas na kunak itayan. At damot basol mo. Nawatam! Nagsakit kaya. Di mapagahan iti awan sa bilang ama. Gusto niya sa wak. Basol mo ti amin. Wen, basol ko. Noa may akas tumatan tinagbambaragan ti pamilya ang pinukir ko. Sa anak ka nagbalin na pagkuhan ng ama ng asawa. Siya, tinangituron ka na kuwada nga garamid iti saan arasayahan. Pasul ko ti amin. Nay, nakapasyar ka mat Fernando ka anakan. At dan sakit di ibagam Kwa, ante. At daparikot mau, ibagam bareng makatulong Ay, kasi tisigot, ante. Nadamag yung siguro tinapasama ka na Ivan ka na Iris. Ay wuhan. Kahit kumusta damutin ngay nga agpaisaw. Inamabulan ng tisikog na Iris. Ni Mat Ivan, kapipian sa milang gankuan. Kung agad tiya, nagbalbaliwan. Ngapsan man. Manumanan nga daw sa nanagaw-awid, ante.
Awan sa bali ang makasulbar iti parikot yaw, nusan at akayumat lang Fernando. Auntie Yolanda, Sa anak a perpekto nga inaken asawa, ngam panagkunak, agpada kayo laeng kin Esmeralda nga da nagkurangan na. Di kasayaatan nga aramiden yaw, ibabayo dagiti pradyaw, iti kasta, makapagsarita kayo iti nasayaat. Bayam ta umayak to ijay balayaw, takasaritak mo't ni Esmeralda, kasta mo't taon dagiti dua nga anak yaw. sige man karon, auntie. Kat itapay lang, agyaman ako. Awan na nyaman na kaanakan. Isu na laeng, tati pa nagbalbaliw, kat mangrugikan ka. Ha? Idyamun ti arak kaanakan. Saan laeng apara iti pagim, no di kat para iti sibubukil a pamilyam. Auntie. Laglagi pam asika ti ama iti pagtaengan niyo. Sika ti padre ti pamilya. Isu arumbeng na laeng nga road asika ti agbalin a modelo iti asawa ken anak mo. Auntie. Ti pudpud no a kinabaknang ket saan laeng a kwarta. No di ket ti kinaurnos ti maysa a pamilya iti uneg ti maysa a pagtaengan. Ket mapasamak laeng dayta no agbalbaliw kan kanakan. Auntie. Kas na ko nakita yan, saan pa'y anala daw ti amin? Idi amon ti arak. Kasaritam ti asawam agraman dagiti anak mo. Ket mga barwanan kayo, para itinapimpintas a masakbayan ti pamilyayo. Tinungpal ko ti imbilin ti ikit ko. Inkarigatak nga inidyan ti arak, sakto kinasarita ti asawak, ket napagnumwan mi akasarita mi met dagiti anak mi. Inparihab mi nga rod ni Ivan, ket idirimwar, intuloy na tinagadal, agingga a nagturpos. Ket ita, addametan ijay dubay nga agtrab-trabaho. Intuloy met ni Irish tinagadal, kalpasan ti panagpas ngay na. Ket ita, may sametan a nurse. Daytoy man ti pakasaritaan ti biyag mi ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Fernando. Ken ka pagayam, Fernando. Kas iti kanayon ko nga ibaga, awan tinasayaat nga ited wenno ipaay ti arak ken sugal kada tayo. Isu asapay la kumatag serbi nga adal daytoy kadagiti kakapsat tayo a makangeg. Ditay kuman urayan nga adadakes a mapasamak sa tayon to makaamiris. Alakastan pagayam Fernando, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Diyako nagpalpalikaw pay, kinapudno na, binir nga sandak ditoy lugar mi iti major. Kaya't nasawan, major problem. Gapuday ta, iti kinamannugal, kinaarteg, kan kinababaerok. Pagyamanak unay, tanasingpet tinatumpungak nga asawa. Saan akas kadagiti daduma, aday talaeng putak-aputak ti ar-aramiden da, no kasjay amabarteg ti asawa da. Isu na laeng tauray asinumat nga asawa, mauma iti kas kanyak a klase ti asawa. Sigurado amapnuan ket agpatingga ti pasensyana. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Aldawin, di ka pa imot nakasukat. Apa di ko umay? Umay ijay, sa dino ti papanantala kay. Na, apa nalipata mo? Ito ti kasanga di anak ni pare Anton. Ay, ita aya, kunak no inton maminsan pa'y asabado. Ita nga rudain. Ala, grupat kan. Tamapanta mangal daw iya balay da. Kaslang masadutak matan arumwal.
Si kalaangan ti mapan, iyawidan naktulaangan no at damabati. Umay ka nga minin, Ang kagsukatan, turahin ka. Ay na, anyan tot orasan ngay. Kat nadyak pa'y nagdigos. Mapan kakit din. Agbati ang kon lakay. Sige, sige. Sige, ti makamo. Mapanak nga rudan, tas ang budak ti pangal daw dyan. Iyawitan ka tulangin. Uray awan isang pet mo. Basta gawid ka adagos. Kang runaan iti amin, jay limpyo ka. Saan kat ajay na barbartek ka manin asumangpet. Wan. Sige, mapanak ko. I can stop loving you. I've made up my mind to live in memory of the lonesome time. Ay, sus! Nabarbartek ka man, Manong. Don't worry, my sister. Just a little bit only. Ay na, rab-rabiin yung adda kakit din dito, ako manag na. Okay, street nga ron, may kabagis. Ay na, walking street asasawang mo't man. Eh, Di mo man amon, tilawlawatam. Yan, Alam, tama. agawit kakit din, ta siguradong urayan na ka ni Manang Mirnay di balayo. yes, of course. I will go home right now. Ta kundi English ka pa'y mo't nga ron. yes, sir. Sige, sige, sige. Malawang kang dito. I will go home na. Bye-bye. Oy, Steve. Bumangon ka dito na. Steve. Durasan maka. Malaman Bumangon ka di tantaing kamanganan. Awan pa'y pulos impaunig mo manipod itay bigat. Ay, nagpanaas kag peso ti dyan ko Anya nga tinulutan mo masita. Nagdengdengak itay aldaw. Prito abangus asi nagpawak itinatang. At dapay mo't nabate. Ison ati sidaang. Ay, jaksaman mga pangain. Ilutuan naman lang ni noodles. Loko mit itlog. Sige. Mabit lang ang ngarot tamang luto ang itinudels lakay. Nagyaman na bakit? Awan anyaman na. Ala, bumangon ka ngarot ditan ta sumaruno ka ijay kusina. What? Sino jay katwam, Steve? Apay adi mo patanunan ditoy. Ha? Ay, kuwante. Saan ko akadwa dyan? Nakakitan ko lang di tagdan. Kasano adi mo kadwa nakita ka naka-holding hands kayo ito? Ah, ay. Nantimat. Damahagan na tayo ngamin. Ay, sos, Steve. Aking gagayam ita, saan ka pa'y lang nga nagpalpaliw? Sa nabalante, tadyak mag-isuk-sukat sa asawa. Nay-nayunak lang. Uray kas-kaste ka. Good buyak na tama, tante. Takayukit di mo eh. At itibayan ti silicon beans ngayon deliver mo di kalman. Ay, Baik tibil amin data. Imbawas ko nga minan dagiti inalam idi nga abono kan sabidom. ha? Aywan, tante. Awan po rin ko titi dahita. At itilistahan, mapalin mo akwentaan, tapno di mo ibaga asasauran ka. Dahito iti kopyak. Kopyak mo to'y maysa. O sige, hindi. Katagyaman na. Nawan ang yaman na kanakan. Di mo lang napalpalabas ni Manong mo dito'y paraangan nyo, ipag. Limabas damat itay danda ni aksip nga't Manang. Kadwa na ti kumpari na. Ay na, napanandaman nga tan, aya. Ang mga nunapandamanan ijipiryaan sigurado ang mapandamanan makisugal. Ay, awan man nga ruden Ipaabak naman ang tinaglakwan mi iti silicon beans. Sapay dakkel agatad day jay. Ay sus, apay intugot na nga ta. Sigurado dayjay pa iti kunam. Ay na, awanan ang arot. Sapay pagaayat na matlata ti makisugsugal nga uray kanayon mat amaabak. Ay, day takit nga rod. Talaga asakit ti ulo dayjay akabsat mo.
Laklakayanan ngam awan latnamot pa nagbalbaliw na. Kanayon kumot abagbagaan ngam talagang awan dengdengden na. Ay na, nagsingpet ka ngamin unay manang. Ungtam ngamin no kasapulan nga apaem, aramidem. Ha? Barang makarik na. No kasjay ngamin apan panoy nuyam, agruam. Iso nga ikam kit di iti pagnakman na. Nasaya at matasimmangpet kan, Steve. Oh, apay ka ti bakit? Atay bagap? Ayan tinaglakwan ta iti silicon beans. Awanin naabak iti peryahan iti rabi. Anya. At ang arot suspetya kasi naawag ta kami. Talaga ngamin anak kimos ti kwartang igam ko iti rabi Nagnag na kami pagkitin ang nagawit Taulti mo pagpreti mi katawan na bati. Ay, unay kan, Steve. Talaga ka di akas tamlatan akanayon, ha? Amumot ang nagrigrigatan tagay ang kwarta. Yung napan mula ang impaabak ijay peryaan. Sa labali, na masukatan tumatlaan dahil bakit? Mapantang tumanon agbura si Tibinskin sili. Aglablabos kan, Steve. Ha? Nabayagan a panahon a nagul-uli maka. Agyaman ka tanasing petak. Nga uray kasta ti aramid mo. Ngam ita, jakon kabailan. Napunuhan na kon, Steve. No di ka pala ang balbaliw. Agsinatan. Ha? Ay ko saan bakit? Pangasim ta din aksinsinaan. Ikarik, agbalpaliw akon. Ija akong nagitibiso. Promise. Naimbagngal daw mo, friend. Kastamat ken ka, friend. Anya nga iti madamag. Syakit di ati rumbang nga agdamag iti kastakan ka, friend. Ha? Anya ti kayat mo asawan, friend. Kasla nangag ko ngamin nga agap apad manong mo kiniipag mo iti rabi Apag husto ngamin alimabasak di tabalayda. Iso anang ko ti panagsinsinong batda. Kasta aya? Wen, friend. Amangan no tinungpal matan ni Manang Merna ti kunak nga apaan na ni Manong Steve. Anya? Ni, imbagam ti kasta kiniipag mo, friend. Wen, barang makarik na mo ti kapsat ko. Aglablabos mo't ngaminan. Gaputan na singpot ti asawa na, aramidan na matan ti kayat na. Hay, laklakayanan ngam aging gaita, kasjay paylaeng ti ugali na. Sa bagay, husto mo't kit di nga agpayso no inapan ni Manang Mirna nilakay na. Barang agnakam kat agbalbaliw matan. Wen asino mat ngay ngamin nga asawa ti maragsakan iti kasjay nga ugali na. Artek lang arudan, sugador pay. Hay, uray kapsat ko ni Manong Steve, jak kanunungan ti kasjay nga ugali na. Merna, bakit? Apay. Ay ko. Sumurot ako makini Pari Santos. Mapan kami makidaya ijay laot. Ay saan? Sigurado nga agbartag kan agsugal kan tumanin ijay. Saan bakit? Kasaranday jay. Iso nga awan ti sugal. Ay oray pay. Sige matan italaang mo. Ikarik, sa anak agbartag, promise. Ay kat mapan ka. Ngam inton agawid ka. Awan tumatan asawam asang petam. Anya? Nalawag tinangag mo, Steve. No ipilit mo ti kayat mo. Sige, saan ka lapdan? Ngam ipasiguradok madkan ka. Nga inton agawid ka. Nakasako aminan abadbadom. Saan nga Rodan? Di ako nipilit ti kahit ko. Bakit? Anya day taigam mo a papel na kay. Kasla invitation card mo. Uwan bakit? Asino ti akin kuko iti data. Agkasal ka no ti anak na Martin Candela. Inaalat na taan inong kininang. Ay kat mayat naimbag man tanalagip datamat nga inalakas ninong kaninang. Uwan nga Rod. Anya nga tatimayat nga irigalo tan lakay. Sigaman bakit? Wano saan mangtagtalaan iti kwarta? Tayo sudan tun ti makamo gumatang. Ay kat sabali pa'y ati kwarta nga itudta. Nagadun nga Husto laang mat lakay. Maminsan dalaang mat nga kasar. Lubos-lubos ang tanan. Tapno di da ibaga anak kirmat da tao. Uy, Pari Steve, nagmaglaki din ta nalanaan ka. Oh, sigaman kain na ito pare Anton. Well, pare, medyo nabayagan din na una nagkuyugan ta.
Wan nga rod Pare, kahit mo tayong makilas na iti abagatan. Ha? O sino tinatay jay? Yan ngay asawa ni Nana Mira, ni Tata Nandiyang. Apay di mo malagip. Naatake iti puso. Wan. Malagip kon pare. Unak lakit din na itabo ng day jay. Saan pa'y gayam? Saan pa pare? Itangalot tilas night. Kasano, mapanta? Imununan na kita card mates ta. Ha? Kastaya. Sige. Nagpakadakpagin ni bakit ko pare. Ay, nasaanin? Di ka nagpakada ta sigurado adi nakapalubusan ni misis mo. Ha? Aglibas kan pare. Ibagam tamapan ka agsibog. Wano saan, ibagam amapan mo talusan lagi timulay o asiri. Ha? Ay, wala niya. O sige, urayan na ngarudan dito pare. Di kan umay di balay. Tamangan nung makita na kapay ni bakit ko. Ang gamitan, ang palistim. Wan pare. Nabatak talang ngarudan. Labak tabay. Sa mga gawitan, pare Anton. Sinaudatan sa amin na kita kay ayam ta pare. Isuwa na abak ta. Unurut pare. Bayamon. Kwarta lang dito. Masukatan ni kwarta pare. Dito di ganahin mo lang lagipan. Kawan ba na? Kapay lang ka di pa itinagmaniho. Wan pare. Isok na ito ko lang. Mana? Lumugan ka nito motor ko. Tagawitan. Sige pare. Inayate ba? Tali. Jakpay kaya't kimatay. Siyapay masikog ni bakit ko. Ang kayat ko pa makita ti putot ko pare. Uwan ka di pare. Danag mo na yan. Nalala. Lumugan ka tamapandan. Manang Mirna! Manang! Anya day dyan, Patricia. Ay, kwa! Ni Manong Steve, Manang! Oh, apay ni manong mo, ading ko. Nadisgrasya da kano iti motor, itay parbangon. Anya? Intaray da kano iti ospital. Ay na, day tuyan ti bagbagak. No nagtangkan tumat nga min ti ulo di kapsat mo. Anya ngay itan. Ay, uwan nga rod, Manang. Umay katakuyugan na kamapan di ospital, Patricia. Uwan, Manang. Awalan. Sagsabot ang mga pagnabakain. Masapul ka no ama operaan ti may sa asakam. Adya. Agyaman ka, kasaan agrabe ti pan nakadisgrasya yo. Tano grabe, amangan mo talaga ama puta din tasakam. Pagawanan na bakain. Ay, jakam mo ti pagagkan kay Steve. Bakit? Among ka di akayat ka bukawan. Kayat kang utang. Kayat kang apaan. Anyan tadyak maaramid ka po itikas na kasasaad mo. Kinapudno na. Nabambanong ako ni Steve. Pangasip, Merna. Hindi na kumawat pang panahon. Pangasip ta si kasuan katulungan na. Ikaring, nagbaliw ako na talaga. Promise. Kapilitan lagi ka matan makaruan. Mabayang may sakan tumakarecover, Steve. Bakit? Ano? Agawam tayo papiksa. Tapno makaruan kan dito ospital. Nay, sa dino ti papanam bakit? Nakasukat gamay. Mapan kami iti kasaran. Nay, asino ti kadwam? Ay dagiti ko kumalit Rumarak man. Mapanak mat agaliwaksay. Tani, maburburing akong dito balay. Ha? Mapanak man agrelax oray sagpaminsan laang. Ay kat agawid kang arudadagos Tanay awang kadwak dito'y balay. Wan, danag mon aya. Ngam no maimasan mi mat ni makisala. Kaya di parbangon kaminton nga agawid. Anya? Inutuan ka matket din iti kanam. At damat ti agas mo di talamisaan. Di talaangan manggaw at aramidam. Kan may sa, napigsa ka matan. Kabailamon asiksika.
Taad damad saklay mo akatulungan. Babay, di na kailangan yan napakawan. Bakit? Nabayagan ang napakawan ka lakay. No di ka kuman napakawan, di saan ka kuman nga sa asikaswan. Nabayag ka pa'y kit di kuman apinanawan. Ah, Ngamkas makita man. Adda aklat pa dito'y balay. Nasaya at di pan nakilangan ko kan ka. As asikaswan ka. Gapot na asawa ka kat nga ron. Iso nga awan nga rodin maibagam, Steve. Nasingpwet akit di Tauray ka sa no ti kinaartag kan kinasugador mo idi. Inan-anusan ka. bakit? Iso adi ka agrek-reklamo no siyak mat ti agbulakbol ita. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. Takayat kumat ti agrelax. Naawatan. Inkarigatak ti nagpaimbag. Sinurot ko amin abilin ti doktor. Manipot pa nagtumar iti agas ken pa nag-exercise. Kaasi ti apo nagimbagak met. Agingga ang nakapagnaak manen. Iso na laeng taadda basit pa nagpilay ko gapo ta nalando kanen ti sakak. Ngem kitdi impakitak iti asawak at talaga ang nagbalbaliwakon. Pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, inikkan nakpay iti may kadwa agundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak iti asawak. Manipod iti, nagsubli iti sigod ti ragsakmi nga agasawa. Ti ammo mi pa idin ket saan kamin amaaddaan iti anak. Ngem kaasi ti apo, pinaraburan da kami met iti maysa a babae. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Steve. Ken ka pagayam, Steve. Ammom kadi asaan nga amin ket may kan iti may kadwa agundaway? Nagasat ka pagayam ko. Ngamin, naikkan ka pa'y iti tsansam nga agbalbaliw. Itultuloy mo nga rod ti agbalin apagwadan nga amakan asawa, tapno agbalin anayas ti relasyon nyo iti pamilyam. Alakastan pagayam, Steve, ket pagyamanak matunay tiin ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. I use a bookshelf to store my books. This is a computer. This is a computer. This is a computer. This is a computer. This is a sweater. I wear a sweater to stay warm when it is cold. This is a sweater. I wear a sweater to stay warm when it is cold. I use a camera to take pictures. I use a camera to take pictures. This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry. I use a jump rope to exercise. I use a jump rope to exercise. This is a tablecloth. This is a tablecloth. This is a tablecloth.
This is a tablecloth. This is glue. I use glue to stick things together. This is glue. I use glue to stick things together. This is a microscope. This is a microscope. This is a microscope. This is a microscope. This is medicine. I take medicine when I feel sick. This is medicine. I take medicine when I feel sick. This is an iron. I use an iron to press my clothes. This is an iron. I use an iron to press my clothes. This is a scarf. I wear a scarf when it is cold. This is a scarf. I wear a scarf when it is cold. This is a watch. I use a watch to check the time. This is a watch. I use a watch to check the time. This is a television. This is a television. This is a television. This is a television. This is a compass. I use a compass to know which direction is north. This is a compass. I use a compass to know which direction is north. This is a baby bottle. I use a baby bottle to feed the baby milk. This is a baby bottle. I use a baby bottle to feed the baby milk. This is a phone. This is a phone. This is a phone. This is a phone. This is a mask. This is a mask. This is a cutting board. I chop vegetables on the cutting board. This is a cutting board. I chop vegetables on the cutting board. This is a diaper. This is a diaper. This is a diaper. This is a diaper. These are boots. I wear boots to keep my feet dry in the snow. These are boots. I wear boots to keep my feet dry in the snow. This is a watering can. I use a watering can for plants. This is a watering can. I use a watering can for plants. This is a seatbelt. I buckle my seatbelt in the car. This is a seatbelt. I buckle my seatbelt in the car. This is a calculator. I use a calculator for math. What? This is a calculator. I use a calculator for math. What? This is a scale. This is a scale. This is a scale. This is a scale. This is a diaper. A baby wears a diaper.
This is a diaper. A baby wears a diaper. I use a watering can to water plants. I use a watering can to water plants. I use a rolling pin to flatten dough. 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 This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a calculator. I use a calculator to do math. I use a charger to power my devices. I use a charger to power my devices. This is a pacifier. I use a pacifier to calm the baby. This is a pacifier. I use a pacifier to calm the baby. This is a curtain. I use a curtain to block or let in the light. This is a curtain. I use a curtain to block or let in the light. I use a scarf to keep my neck warm. I use a scarf to keep my neck warm. This is a speaker. This is a speaker. This is a speaker. This is a speaker. I use a hose to water the plants in the garden. I use a hose to water the plants in the garden. This is a compass. It shows me which way is north. This is a compass. It shows me which way is north. It's important to be on schedule, but don't rush. Let's check the time together. It's important to be on schedule, but don't rush. Let's check the time together. This is a scale. I use it to weigh myself. This is a scale. I use it to weigh myself. This is a stethoscope. This is a stethoscope. This is an envelope. I use an envelope to send a letter. This is an envelope. I use an envelope to send a letter. These are eye drops. These are eye drops. These are eye drops. These are eye drops. These are headphones. These are headphones. These are headphones. These are headphones. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean dirty spots. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean dirty spots.
This is a tablet. This is a tablet. This is a wheelbarrow. I use a wheelbarrow to move heavy soil. This is a wheelbarrow. I use a wheelbarrow to move heavy soil. This is a stethoscope. I use a stethoscope to listen to a heartbeat. This is a stethoscope. I use a stethoscope to listen to a heartbeat. These are sandals. I wear sandals on my feet when it is hot outside. These are sandals. I wear sandals on my feet when it is hot outside. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is bleach. I use bleach to make my white clothes perfectly clean. This is bleach. I use bleach to make my white clothes perfectly clean. This is a razor. I use a razor to shave hair. This is a razor. I use a razor to shave hair. This is an inhaler. This is an inhaler. This is a spatula. I use a spatula to flip pancakes. This is a spatula. I use a spatula to flip pancakes. This is a nightstand. This is a nightstand. This is a nightstand. This is a nightstand. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a crayon. I use a crayon to color pictures. This is a crayon. I use a crayon to color pictures. This is a duster. I use a duster to clean off dust. This is a duster. I use a duster to clean off dust. These are pruning shears. I use pruning shears to trim plants. These are pruning shears. I use pruning shears to trim plants. These are eye drops. These are eye drops. This is a ticket. I use a ticket to ride the train. This is a ticket. I use a ticket to ride the train. These are building blocks. These are building blocks. These are building blocks. These are building blocks. This is a pacifier. This is a pacifier. This is a pacifier. This is a pacifier. I sleep on a soft mattress. I sleep on a soft mattress.
I put the letter in an envelope. I put the letter in an envelope. This is glue. I use glue to stick things together. This is a microscope. This is a microscope. This is medicine. I take medicine when I feel sick. This is an iron. I use an iron to press my clothes. This is a scarf. I wear a scarf when it is cold. This is a watch. I use a watch to check the time. This is a television. This is a television. This is a compass. I use a compass to know which direction is north. This is a baby bottle. I use a baby bottle to feed the baby milk. This is a phone. This is a phone. This is a mask. This is a cutting board. I chop vegetables on the cutting board. This is a diaper. This is a diaper. These are boots. I wear boots to keep my feet dry in the snow. This is a watering can. I use a watering can for plants. This is a seatbelt. I buckle my seatbelt in the car. This is a calculator. I use a calculator for math. This is a scale. This is a scale. This is a diaper. A baby wears a diaper. I use a watering can to water plants. I use a rolling pin to flatten dough. I use a rolling pin to flatten dough. This is a calculator. I use a calculator to do math. I use a charger to power my devices.